Hey guys, welcome back to KEMARI Reaction for another reaction video with me today. How are you guys doing? So I'm here to do another reaction video to the two members, Adexe and Nau, Adexe and Nau. This is a reaction video to their song Nos hacemos falta. I've said over and over again, I took Spanish to graduate high school, and I did because I went to college and got my diploma. I mean, bachelor. So let's go to see what these guys are going to be giving me. Todo estaba roto, sabe bien por qué. Caminaba solo hasta que la encontré. Y me olvidé cómo disimular. En automático di todo y el alma empeñé. Era mi tesoro y al final se fue. De vuelta en la ciudad sin avisar. Y yo le dije, cuídate, seguro que el tiempo nos cruza otra vez. Y aunque él esté contigo, creo que sabes bien que nos hacemos falta. Y aunque me dejen visto a veces, pienso que daría lo que fuera por volverla a ver. Y siempre me la paso pensando qué hacer. Una cama para dos, tres o cuatro discusiones cada 5 días. They must be brothers. Te marchabas de la casa y aunque ciega siempre iba detrás. Quise disculparme pero no llamaste. Guardo la cartera que me regalaste. Todas las fotos que sacamos juntos del primer y último viaje. Y aunque mira la manera en la que tú te vas me duela, tengo que aceptar la realidad. Siempre sabe mal. Y por mucho que me duela que ya no estés a mi lado, que te vaya bien. Extraño tu piel, así que cuídate. Así que cuídate. The visual fits what they're singing about. It really does. Aunque él esté contigo, creo que sabes bien que nos hacemos falta. Y aunque me dejen visto a veces, pienso que daría lo que fuera por volverla a ver. Y siempre me la paso pensando qué hacer. Te di tanto, pero siento que contigo sigo en deuda. Pensarte es inevitable, aún mis dedos te recuerdan. Soy como un juguete roto al que no diste cuerda. Si no avivas la llama, es probable que se duerma. He tocado fondo, no te deseo nada malo. Nunca olvides lo que fuimos, aunque viva en tu pasado. La vida es solo una y la considero un regalo. El tiempo vale más cuando lo paso a tu lado. Cuídate, seguro que el tiempo nos cruza otra vez. Aunque él esté contigo, creo que sabes bien que nos hacemos falta. Come on, Corona. Y aunque me dejen visto a veces, pienso que daría lo que fuera por volverla a ver. Siempre me la paso pensando qué hacer. Cuídate, seguro que el tiempo nos cruza otra vez. Aunque él esté contigo, creo que sabes bien que nos hacemos falta. Y aunque me dejen visto a veces, pienso que daría lo que fuera por volverla a ver. Y siempre me la paso pensando qué hacer. Cuídate, seguro que el tiempo nos cruza otra vez. Aunque él esté contigo, creo que sabes bien que nos hacemos falta. Nos volveremos a ver. Vocally, they're talented. It's just that these two is not my audience. I'm not necessarily part of their target audience. I don't mind listening to them. It's just that maybe I need to listen to more and react to more of them to get into them. It's just that they look like brothers. The taller one look like he's the oldest, and the smaller look like he's the youngest one. They look like brothers or cousin. It's just that these two, they're good. It's just that, you know, it's like I can't listen to CNCO and then
CNCO is giving me this, and Joshua is even giving me that, and then them is like, yeah, they're good, but you have Joshua and CNCO over there, and then you have this group. It's like, maybe I'm not their target audience. But I really do like the fact that people do give me links to react to them, trying to get used to it. This is not a bad song at all. It's just that this is, when I listen to this song, this type of feeling is what they give me, and it's like, yes, I like it, I love it, but I don't know what else to say. Thanks to the person who recommended me to react to this. I don't think I'm their target audience. Whatever you want me to react to, feel free to leave a link below in the comment section. I'll get to it as soon as possible. It's always, who can do you besides you? I really do appreciate it. Thank you guys so much for watching. Bye.